June ni 23 kan lo thleng ta. June thla hmang zo turin ni kan lo nei tlem leh ta khawp mai, ni 7 chiah kan nei ta. Tukin zing dar 4 leh minute 33-ah ni a chhuak a, vawiin tlai dar 6 leh minute 10-ah a tla leh dawn a ni. Sual simna tih kan zir dawn a. Nimin khan Jonan Pathien a tlanbosan thu kan zir a, nghapui kaw chhunga a awm thu te kan zir a nih kha. Jona hian Ninevi khawpuia chengte tana zawm ngei ngei tur thuchah pawimawh a puang a. Jona chu ni khat kal chin khawpui chhungah chuan a han lut ṭan phawt a. Tuna chin ni 40-ah Ninevi khawpui hi tiboral a ni dawn e, an ti a. A thuchah ken hi tawi tek tawk hle mai. Tuna taka ni 40-ah khawpui tiboral a ni dawn. Chu chu, ni khat kala, ni thum kal a ni a, Ninevi khawpui kha. Ni khat kal chinah chiah a puang nghe nghe a. Khaw pumpuia puang reng reng lo a ni. Tah chuan, a thuhril awmzia hi a chiang hle mai. Ninevi khawpui hi tiboral mai hmabak a awm mek a ni a. Lalpa zawlnei ngeiin a puan a ni a, a sawi ang ngei hian a lo thlen ngei pawh a rinawm. Nimahse, eng nge lo awm ta, thil lo danglam ta. Jona bung 3 chang 5 aṭanga chang 10 kan chhiar chuan, Jona thupuan an hriat ve leh khan, mite chuan an sual an sim a, saiip puan an sin a, chaw an nghei. An lal hovin chaw an nghei ni tih kan hmu a ni. An rawn zia kha nizan niminah kan ngaithla tawh a. An mi man te na thei ang ber, thi har si thei tawpa, na tuar rei thei ang ber tura sawisak hlum kha duh dan a ni ṭhin nih kha. Khati khawpa rawng an nih vang khanin Pathian thinurna khan tawng bua a ni a. Thuhriltu Jona pawh khanin, a kang khu en kha chak tawh ngawt in ka ring a ni. Mahse, an sual an sim daih. A ropui hle mai tur. An sual an sim daih. Pathian dan an bawhchhiat tawh te an sim daih a, Pathian dan an zawm ta a. Zoram mipuite pawh hian Pathian dan kan pawisak tawh loh te hi paih bo ila Pathian dan han zawm teh reng ila aw. Lalpan min a ngaidam leh ang. Lalpa, kan ram ti dam leh rawh, kan ti vawng vawng a tir. Mahse, a dan zawm si lo khan, a chawlhni bawhchhe reng chung si khan, Lalpa, kan ram ti dam rawh, kan ti vawng vawng hi chu kan au thlawn mai ang tih hi a la awm ka ti. Sodom leh Gomorrah kha han en ta ila, Sodom-ah chuan Lalpan tiboral tuma Abraham-an mi fel 10 tal an awm chuan i zuah mai dawn lawm ni an tih khan 10 an lo awm tling lo. A tawi zawng chanchin kan hriat sa a ni a. An sim lo va, Lalpan mei leh katin a hal ta a ni. Ninevi erawh chuan sual an sim a, an him. Khawpuia chengte chuan an zavaiin an sual an lo sim ta vek a. Chuvang chuan anmahni hremna tura Pathianin lo rel tawh pawh a sut leh rih a. Pathianin an sut leh rih, leh rih a hmang tlat mai. Thiam loh chantir tawh an nihna chu sut leh a ni a. Milem be mite ram puma Israelte Pathian chu chawisan leh chawimawi lo niin, a dan pawh zah a lo ni ta bawk a. An milem biakna chu an paihthla, Pathian dan a chawlhni telin an zawm ta a. An chhehvela awm hnamte kutah an tluk takna kha chu kum tam tak liam leh hnu a ni. An sim ta phawt mai, Pathian hnenah an intulut ta a. A reng a ngai a, amaherawhchu a hnu rei kum tam tak hnuah chuan an hmelmate kutah an tlu lut leh tho, hnehin an awm leh tho a ni tih kan hmu a. Chu chu eng nge awmzia kan tih chuan, keini pawh Pathian thu dik hriain, Pathian thutak vuan chung si hian hmelmate kutah hian kan la tlu lut leh thei. Setana hian kan panna lai min dap ngar ngar a. Ngaihven ula, fimkhur rawh u, in khingpui Diabola chu. Sakei bang nei rum ṭhin anga a seh thei tur zawngin a phir ruai ṭhin a ti a nih. Peter thawn khat bung 5 chang 8-a khan. Ngaihven a fimkhur tur kan ni a. Eng lai pawhin sualin min bei, thihna thlan thim dai turin ti kha ṭhianpa Lalchungnunga Valten hla a phuah a. A ṭha khawp mai. Hla siamtu dang chuan ka mit hmu leh benga hriat ten suala min hruai a ti a nih. Pathian chhandamna chang tawh pawh ni ila suala kan tlu leh thei tih hi Nineveh khua aṭang hian zir tur kan hmu a ni. Assuria ram mite aṭang hian. Mi nu chu ka bo bawk reng mai, ka chhandamna bo thei tawh lo tih chu dawt a ni. Vawiin kan zirlai aṭang hian a chiang hle a ni. An tluk chhan pawh Pathian an theihnghilh tak vang leh an chapo tak em vang a ni. Pathian thu an zawm a, mahse hun a lo rei a. An lo chapo a, Pathian thu an lo theihnghilh leh zo ta a. Tichuan, sala hruai an lo ni a, an ram chu hneh a lo ni leh ta. Zawlnei daw ve ngai lo, Ellen G. White chuan Zawlneite leh Lalte tih phek 271-na a lo ziak a ni. Hetiang deuh hi ni hnuhnungah pawh a lo thleng ve dawn a. Tlawm tawh khawvel hnena thuchah hnuhnung kan puan hi lo awi a, an sualte sim ta an awmin kan ring em? Ka mite u, an sualnate in tel lo tur leh a hremnate in hmu ve lo turin a chhung ata lo chhuak rawh u, Thupuan bung 18 chang 4 mi kha. Tih thu hi khawvel hmun hrang hranga puan chhuah vek a ni ang a. Chuti hunah chuan sakawlh hnawla Pathian chibai buk thlang zawktute chuan Pathian thupekte zawmin Isua rinna an nei dawn a ni. Thupuan bung 14 chang 12-ah khan. Sakawlh chibai bukna chu Sunday serhna hi ni tih kha kan sawi bawl bawl tawh a. Pathian thuchah puangtute an puang a, thudik an puan chhuak e lo ni maw? Sabbath ni ngei hi chawlhni dik a lo ni maw tia zawmtute kha an la awm tawh a ni. Chumi chuan a chhung ata lo chhuak ro tih kha an rawn zawm ang a. Sakawlh thiltihtheihna laka ta a rawn tal chhuak dawn a ni. Chumi te chu Nineveh khawpuia cheng te ang khan boral te chunga lo thleng tur Pathian rorelna laka an humhim an ni ang. A thupek ka zawm lo ṭhinna kha e, tunah chuan Lalpa, inchhirin ka rawn pan che, aw ka sualna min ngaidam ang che. Ka thinlung sual bawlhhlawh ni temple-ah chantir la. A chhungah hian aw ka Lalpa chatuan lo cheng ang che, ka lo tih tawh hnuah khan Lalpan min awmpui dawn a ni, a va ropui em. Thil pakhat kan hriat tur awm chu, hrilhlawkna ṭhenkhat entir nan, Pathianin Nineveh khawpui a tihboral vek tur thu a puan ang te hi thu delhkilh nei a ni hlawm a. Awmzia chu a mi cheng ten an sual an sim lo a nih chuan tihboral an ni dawn a ni. Jeremia khan a rawn ziak a, bung 18 chang 7 aṭanga chang 10 kan chhiar chuan, an sual an sim loh chuan tihboral an ni dawn tih kha Jeremia lo puang daih tawh a nih chu. Mahse, vaukhana hnuhnung ber chu an puang ta a. Tun aṭanga ni 40-ah hun a tawi ta tek tawk hle mai, thla khat leh ni 10 ang chauh ni ta. Noa chuan kum 120 chhung thu a puang a, chanchin ṭha a hril a. Jona chuan tun aṭanga ni 40-ah a tiin ni khat chauh, ni khat kal chauhah thu a puang a ni. Kha kha ni zat chhunga puan chu kan hril, ni khat kala puang a ti mai a, kal pela puang chuan ni khata puang ni awm tak a ni. Mahse, an sim ta tlat mai. Chutih lai chuan hrilhlawkna dang ṭhenkhat erawh chu thu delhkilh awm lo, awm ve thung a, a ti a. In sim chuan ngaihdam in ni ang tih leh, khatiang delhkilh awm ve lo kha awm a, chung chu engtin nge ni kan tih chuan, khawvela Isua lo pian tur thu leh mi thianghlimte lam tura lo kal leh tur thu te, sakawlh chhinchhiahna chungchang te, hremna berhbu lei buak a nih tur thu te, tawpna huna tihduhna lo thleng tur chungchang te hi thu delhkilh engmah awm hran chuang lo a ni a. Mihringte hian engtin pawhin lo dawngsawng mah ila, a lo thleng tho tho dawn a ni. Hremna berhbu kan tih te hi lo felin lo awm mah ila lo thleng tho tho dawn. Isua lo kal leh te pawh hi a lo thleng dawn a nih chu. Keini tih khawtlai hlei theih pawh ni lo. Lo thleng tho tho dawn a nih chu. Mihringte hi thil tih leh duhthlanna an siamah te chuan zawlneiten an lo puan lawk thil te lo thlen hunah khawi lam zawk nge kan ṭan dawn? Pathian thu puan hi lo thleng dik dawn si a, khawi lam nge kan ṭan dawn? Sakawlh hnung kan zui dawn nge Pathian lam kan ṭan dawn tih kha. Tunah hian Pathian nge sakawlh zawk chibai buk dawn tih thu-ah zawhna i hmachhawn hunah duhthlanna dik i siam theihna turin ṭanpui thei tur che eng duhthlanna nge i siam ang? Duhthlanna kan siam hunah Lalpan min pui thei dawnin tih hre reng chungin duhthlanna dik kan siam a ngai a ni. Sai puan sin a lar khawp mai tiraw, Lammulah te a kan hotupa ber hovin sai puan sin a ti khan ṭawngṭai buk buk mai a ṭha a ni. Ṭum khat chu Lengpuiah tihian Pathian thu ka sawi laiin mi pakhat hi, "Kei chu Israel ramah ka pem dawn a, visa pawh ka nei tawh a," a ti a. "E, ni maw?" kan ti a. A past life, a hun kal tawh an sawi chu Enoka, Enoka thlah kan ti. Khata an Enoka kha, kha khanin vote thlak dawn nia, vote thlak an lo tum kha, chumi chu, chumi party chu vote ang an lo tih diam tawh kha. Helai party pakhatin, candidate pakhatin sum tam zawkin a lo thlem a. Tah chuan chu sum hmang chuan jeep an lei ta a. Amah leh Enoka khan nula pakhat phurin Silchar lamah kan fawr daih a ti. Manipur thlengin kan tlan a. Chumi hlan chuan kan hote chu kan hotupain vote thlak duhna rilru kan lo nei vangin Pathian pawi kan sawi a. Khami ni khan sai puan kan sin tur a ni, an ti a. Chawngheiin khami ni khan nilengin vote thlak ni khan Lalpa kan lo sual a ni, tiin vai sai puan an sin thung a ni. A tirtu, a tih tirtute erawh chu KS hruaiin vai ramah hotel-ah an riak daih a ni chu. Chu chu nge maw sawi chhan le kan tih chuan, sai puan sinna zawng hi chapo tak chu ka sai puan sin te, ei ru reng chu ka sai puan sin te, Pathian dan bawhchhe reng chu ka sai puan sin a, Lalpa ka sual a ni tia sim duh chuang si lo kan nih chuan engmah a ni dawn lo, a sawt dawn lo a ni tih kha kan zirlai mi zirtir a tum a ni a. Kan zirlai duh ber chu sual simna a ni. Ka sual ka sim a, Pathian lam ka hawi chuan Lalpan min lo ngaidam ang a, a hnenah min la hruai dawn a ni. Lalpan kan zirlai kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.